He dumelang bathong, before ke lebala utlwa ke batla go le raya ka di-scam tle dilo tseo ga di a siama. He buti wa me ke yo ba mo founela ba mo raya ba re he buti a ke re o bone molaetso o le gate o winne 700,000 a re bu gate mme ga e senda 5,000 ka pele ha hetsa o nthara a e sende ke re he wena ka no tshotsela madi a wa 5,000 e o ntsi tota o e tshotsela o isa mosadi wa gago ka spare ka le wa go mo tshosa malabikinyana ha o hetsa o tla bona gore o irang ka change ka gore ele ha nkitlo bo kry-a 700,000 se sa go diragala hela ba go tsaya hela ka accounteng ya gago he ke be ke mo tlogela utlwa gompieno yaanong ke itebetse hela founu ya lela ke araba he batho gate itsane re bua le sisi mang ke re ke nna ba re founa re tswa ka Mac yo mo specialeng e itsane Mac ke 200 ke re he nyena le sa batla go tsenwa go nna Mac 200 a ile gore nna ke palelwa go a Shoprite ka gore kwa ke 39.99 ba re nya re o ra lipstick ya re tswa mo go nna he batho ba batla go ntshuba molomo ba ha nkitla be ke itshetsa se refe ka molomong bathong ha nka ke molora mo molomong wa me la ne go teng ha ke batle ha ke nkitla he re ke re Mac ke a go tlhatswa ka eng ke nnetse go itshetsa di Mac ka molomo man tlogelang gore dira ditlatla man ha re gane we are not rooted mara lo sa iralo he batho nagana hela le itlhokomeleng tleng batho ne ha tshele bo dile ka ntle ka lo itlhokomele utlwa ke a le rata.